Форум Машук 2010-ы бацархаймӕ регистраци байгом кодтой ӕвдӕм июльмӕ. Цавӕр уыдзӕн юбилейон дӕсӕм форум, уый тыххӕй дзырдтой абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Форум Машукы разамонӕг Дмитрий Донецкий радзырдта фембӕлды архайджытӕн, цавӕр ногдзинӕдтӕ бацӕттӕ кодтой аразджытӕ ацы азмӕ, ууыл. Машук 2010 фараст ӕмӕ ӕртынӕм августмӕ ӕрӕмбырд кӕндзӕн Пятигорскы 3000 адӕймаджы Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй. Ивгъуыд аз архайджыты нымӕц уыди 2000. Ацы хатт форум уыдзӕн ӕртӕ сменӕйы. Фыццаг уыдзӕн бизнес ӕмӕ технологиты фарстаты тыххӕй, дыккаг – социалон фарстатӕ райхалын ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты тыххӕй, ӕртыккаг та баст уыдзӕн разамонджыты миниуджытӕ архайджыты хсӕн сбӕлвырд кӕнынимӕ. Гранты фӕрӕзты бӕрц фыццаг дыууӕ сменӕйӕн у 85 милуан сомы, ӕртыккагӕн та 30 милуан сомы. Архайджытӕ фембӕлдзысты форумы зындгонд уазджытимӕ, се хсӕн паддзахадон архайджытӕ, кино ӕмӕ театры артисттӕ, стӕй музыканттӕ дӕр. Ну, Машук совершенно приобретает новую Машук кусдзӕн ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Фылдӕр ӕргом аздахдзыстӕм форумы ахуырадон программӕтӕм. Ныр сын рӕстӕг фылдӕр лӕвӕрд уыдзӕн. Уыцы программӕты руаджы фӕсивӕд исдзӕн раст зонындзинӕдтӕ, сӕ республикӕты цы куыст кӕнынц, уым сын куыд баххуыс уа, афтӕ.